Chicos, seguimos con el casado. Bueno, espérense como un ratito para poder publicar el video. Los amo, los quiero mucho. Lo siento por no estar celebrando con ustedes. Ya sé que el Día del Padre, ya pasó, bueno. Y les quiero decir algo de que, pues, acá en nuestro canal ya lo hemos hecho. ¿En qué año lo hemos hecho? Esperen un ratito, ¿ok? Bueno, este canal es muy lindo. Tenemos como 4 canales, algo así, por ahí. Y acá está mi hermana hermosa. Ivana, saluda. Hola. Me compraron esta mini set que van a estar viendo las demás cosas. Con foam y todo eso. Los quiero decir que pues ahorita estamos con malvadiscos stars y son diminutos estas malvadiscos grandes. No le voy a poner pues para que lo frías. Mi hermana casi todos los días me cocina, bueno, no todos, porque cuando acá está mi mamá ya nos no crean que son de mi parte, es de la sartén. Así suena cada vez que se fríe. ¿Ok, chicos? Los amo. Miren cómo se fríe. No, ahora escuchen cómo se fríe. Miren, los amo. Espero de que ustedes estén bien. Todo. Miren ya pues hasta que dejo el video ya porque ustedes seguro me deben estar un poco ocupados. Y bueno, ya. Para los que tienen 8 años, denle like y suscríbanse porque es un poco tenso, por eso. Chao, los quiero mucho. Chao, miren esta figura. Dame un Ya, poco. espérate, esa es crema de Bombón suculento, es el bombón. Me hice bombón. Chao, chicas, las amo.